Lamding root KSA atumpen jai kathara hemasor akur chelar fit puajok protect sajai make dengpon. All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee kiseng taralang solong pedopon. Chelsea asong atumpen mass joining program ajay make dengpon. Nonapor arniwang ta bileng along abu Korea sonsi kache harlek alingsi ihin konglong rui ason nang mandet sarlam theta punakni. Lason si kidamtang jang mi po chekloni phai ke thomarni Chelsea asong pen mass joining program ajay make dengpon along pinang anprek jamara chari asong pen cheu tikang si puthot Chelsea asong along chipa ogdunthu. Lason si kidamtang ni phai ke thomarni lumbajong constituency ke parlo difu 7 mile along mass joining program ajay make dengpon along mina asong along pen cheu BJP Congress la pen ASDC arachari asong atumaphan ningkache thekawe penajok Chelsea asong along chipa ogdun thu tanglo. Chelsea asong pen kachitoidun MP a candidate akihai IAS Ritiar JI Kathara hinpen sitami labang sojai make dengpon along jumisen alam rat atuma thengnu thanpachini tika. Ini litum dak rongkang kir long di pupen kilometer troksia ka helu manja tuara long dak BJP atum ke kaduk ka vetanang dun plang hangjang non ke aprang BJP atum ing tang bo pulo da kho non e BJP dakka vedat lo Congress ta ASDC ta vedat lo pini nangke dun loksi don harui sirat rock nang dun at pini la rongkang kir area pen kangbura tumbang ke thom body dakado kangbura rong asar bang ke thom do la pen rong ke duan tung sinang dun lap meeting nang du nun e tung la ke kachong dat dam lo tema la tu jok ta chini lo Karbi Anglong ke la po el la sinon ke Karbi ke duan la pen inglong arat ke duan ke jelang pet lo la BJP la ke Bongali Bihari Party ke mati di Bongali Bihari Jatiyo Party ke la ke hala fan kape rem jia fan la pen Congress ta purak thak lo alang litum ta la ke che tum han kape thie tum lok alang litum han kape rem jia fan si non dak ta doi ta thur pak la Chief Minister hadi nanti aku hari pulang lagi parti sekali parti like all party hill leaders Hindu all party hill leaders la sili tum puet lo fragmenta ni tum ge all party hill leaders lo la long ASDC tum nanang dun melo Kaskom na nang dun melo BJP long kedo inglong leader tum anya nang dun melo amar alang litum nang dun dede la pen nang dun ra election da nang tum leche dan chot don posi ni tum pulo ni tum nang rap dun thurong ni tum thurthi ni tum puat lo tuliram rong hang manda puat lo forensic be to manda puat lo johnson be to manda puat lo Lamding root KSA atumpen jai kathara hemasor akur chelar fit puajok protect sajai make dengpon. Lamding root KSA atumpen Chelsea amai phumati non MP kiligalong kachepati dunji a candidate ake hai jai kathar nomination aloke jogalong a hemasor akur chelar fit ajok KSA Lamding root atumpen kuri siang bong kachepachor pusi karbok pon pedo. Lasini litum Karbi lo Charlie asong atumpen lason kurisi ang bong kachepachor pon ki chokche pusi protects ke doa hot sodak pen pachini pon athe ilitum Karbi khaya phan nong no wande ji puta jongpon jasemet athe pia bangke labangso nomination aloke dis cancel pon bek nang ji pusi ke hangpon pedopon. News Desk Report Public TV Karbi Anglong.
ini Karbi lo Charlie song sai hema thengno ini tong sekot pen la GI Qatar against protest nangko hala bangken tum akapret alam ave ta la course nem alam mesin tum la so protest bang itu nangko ini course nem ala so alam ke mo pen enan alam tum anong lo hala so course nem along lang lo pulote ta bangke Qatar pen Qatar la bangke cheren long le tum chini tum inti pen inti ang bang cheren long le tum chini tum sita inot 60 alam ke than ber bang Karbi akai pan kaceng hon nai busalang kacekrong ber abang si pini abang ke ingti pen ingti kathar pen kathar alang song bong si ok bi cepat coy pen alang tung kapoche hala bang ke Karbi aron Karbi jutang along bang lakai chok che hektik doko pasi pini la so protest bang min thang sai hema thingno stami non election por stami ni tum la so protest bang na ko Nihang Karbi Anglong Labor Union Teripia Tumpen Difu District aro tumaphan kihok alo ke pajirpon. Kidamtang jang mipo ni phai player ni matipong rong binaklamalong Nihang Karbi Anglong Labor Union na tumpen chepater piponsi Labor Union Difu aro tumaphan kihok alo ke pajiramai ke pamanpon. Labangso mayalong Nihang Karbi Anglong Labor Union na maipu Dhonsing rong pia hinpen maicari ponalong Nijang Karbi Anglong Labor Union a founder Manavkram sa aluhiaman pen chitong dunsi Difu District Committee Labor Union aro aphan kihok alu kipajir pona mayalong RDP dunsi labangso along Labor Union aro along amaipu Jackson teranga hinpen kihok alu deng dunsi misen pen sayang deng pachun ponlo aduntu alang litumpen ke pachini pona tengki Nihang Karbi Anglong lape Nijang Karbi Anglong arlo ke chia so tumsi sai ka chongdat along anta nangcherai thip ili mena longri mena Karbi akhaya tumki chuklem dunji athai si ave lasi nonang kile jia porpen nilitum Labor Union a songpen chepang tang thipsi mena akhai apharman cherai komponsi chongdat chutolo amwalong sitame Mina akhaya phan varsai kachipalong dunji lapen kaprek prek jama saya modo ansi tami claim dampon popusi ningjepon Tapi ini tum ladak East Karbi Anglong pen tum la Central Committee tim tum pen sini tum pini labang so East Karbi Anglong labang kapang tang jia phansi ni tum isi kachisik dulu mate kedam tang sida me tum la District Committee keseng dulu ini tum da East Karbi Anglong Central Committee ini tum la President Dhonsing Rongpi lapen Kongjon bang pencenglok ladap East Karbi Anglong Central Committee tum pen itum chingwai bomsi District Committee tum hansi da me keseng padolo lasi ili tum bangke pini bangke ladap East Karbi Anglong la Central Committee atum along kacherap dunji phansi ni tum pini la District Committee atum phan ke claim kapameka ji phansi ni tum alang li tum phan kehok alu pilo je East Karbi Anglong sitame la Central Committee atum long alang litum sitame cherap dun thepji phansini tum pini alang litum phan chokliman kehok pilo lasi ne tum halapu West Karbi Anglong sitame lason si isi pen mane chisik pon bomlo athema inuet amunit ke klemone epotsi a committee donang koklo lason thak si aro District Committee sitame donang koklo lapen kebangji sitame non eprang branch committee sitame ne tum lason si deng pon bompo lapen ile tum la district president tum sitame alang le tum ta ke claim pon pameka ji phan lapen ke alang li long cherap dun tum sitame president alam karju je phan bangsi kinang sotlo lase ile tum bangke methang adet kacherai kom pon je phansi nile tum kaching hon Karbi Anglong ara da phansi tame tum pachini ponlo lase ile tum tribal an
ladak ilitum Karbi Anglong pedo tribal bang pitum sitame ilitum la lebar union bang ilitum dak methangadim se me kacerai kom bang kenang sot pusinitum cemat hapon lo pasi non ke bang ji sitame ne tum lan su se kamat ha laben kabori sitame ne tum non eprang phan bang bori pon pokolo pasi kadu we tum sitame ninga klong benang cerap tetu dunong po laben alang litum phan sitame kadu we tum ta matha nang po lalang litum sitame laso tengpen bori ponji phangsen tum la central committee tum pen sitame pin isi ke hokolo bang pajir ponang ko lo asi ne tum lan su se non ke bang ji pan bang ke matha pon nang kok lo posine tum kaching honara to atum phan sitame pini labang so media akor te tum phan sitame ne tum bang ke pini rada hong jai long tum wanang kok lo Kotetum pini niltum that is West Karbi Anglong Labor Union tu lapan so keseng kedamtang tarik kanong te inkarnar ke bani seng lo ke pinian ke niltum phan district committee apa pini an ke choklim malu mate appointment alo pini niltum hanang pa jilo ke klaim kedam anse ke tang pon tum thegi phan niltum da labor lai litum choklem chongda chotulo tum han kelang pon tu thegi an se mane ang song ke pon tu thegi phan la su ke tel lang chari phan pasi nitum central committee tum bang nitum han direction ang pc nitum district committee seng lo asi pini pen nitum ta appointment long lo asi an se ke tang pai phan sin nitum la bang su mai pini ti nitum district dang pon All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee kiseng taralang solong pedopon. Jangmi poni phai player ni taralang so forest IB asai hemalong thengpi thengprang langroi langjeng sangti arlong koila kerai komji aphan pura All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee kiseng pedopon tanglo. Labang so song kiseng ponalong prek jam hampang asong atum chitong dunsi morning son terona hinpen mai pu arpu dengpon si Wesley teron pen kong chunbang arpu dengpon lapen bidisar mahajon kroa hinpen chirai dunlo anparta alang litum pen ke pachini pona tengke Karbi Anglong ke hemprek long le aprang si Karbi Anglong asangti arlong thengpi thengprang avipin lo anparta langroi langjeng sitami ingther et avi lasi nonang kili ji arni pen ke nilitoma song pen lahai aron re pen thengpi ke rok sangti ki phur koila ki phur lapen aron re asai claim atum anaphan ke khang thipji aphan claim pon popusi pachini pon lapen alang litum pen pherangkia thengno kaning je pona tengke kichengsi asai ke deng ponji laki difualang roi ke pang thera saisi dengpon po lapen kaprek ahawara long langroi langjeng ke ter ki er ki boya dim an sitami pangthirpon et popusi klardak pen pachini pon tangte alang litum alam thepen le arjupon iksina difu pen nilituma pherang ki Rustom Hanse nang kilo Abirta Public TV Karbi Anglong nai tong don media kote thanta rusria kadom ni letik lo la penil tum ladak kaching room nang kok la bangke akaprek organization pen kebang do kese do katsa do la pa non nagrusira samban pen do la pen akaprek organization ta do seta me nil tum kaching room nang kok la bangke non nil tum la so committee ke pangni bang la lo All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee puni tum nil tum pangni lo seta me ilitum la environment aputak non ilitum long alaso langroi bono langjeng bono thengpi bono thengprang bono laso hormu bang ke bang thengpi bodan ke bang gawe ke rok bang dopik lo seta me ke bang gawe lo seta me laso hormu ban itum non ke dunji lapen kelang dunji langroi langjeng bodan me ke pater long itum baklar ji phansi kabor non bor ipo lapen sangti ke phur puseta me abisi phur pakpe ajok hala langlong ko api da me rengon edel lo ching room pen kisi asong lo amhang pa theklo lake All Karbi Anglong Joint
Environment Protection Committee laso lo lasin non head kaning je alang li ke laso mai hem phulo lasi dak ni le tum long kaprek organization tum ta mai phu peng dang lok kaprek tum ta ka che tong penang do lasi munang le tum han laso alo amen alis nang pipo lasi pi posinil tum ke seng nang kokma la ke ni le tum bai le tum mai phum kunang than pachini paklar dak lo lasi nil tum jasemet pet pen ke nang sobji ke lage Assam minor minerals jitu aek la swateng masi claim nangi jitu ladak do concession do Assam minors minerals concession pudo concession la swa eka teng masi ladak kaddo kawita akam claim nangi pusi niltum patir people lo la si ladak bangke a impact jitu lahai mu pen kaning jelam sangti har long pen gedang lok ki phur aron re pen ki phura joni langroi langroi ta a characters ave pinlo jalang tum ko pusi ke dam nei ma la so velo athe phur edlo river bed salong jitu aklong ko ansika parnuk nang ki phurlong le ma lata latung thang a system amasi abadjat avedderlo itu department na sor lasi labangso aharmu bangke khang du nai pulotang te nilitum la pini ke seng a committee dele ke claim nangi pukali Karbi Anglong a rat atum phan la pen department atum phan da nilitum kapachini gang tung ke la phelo la daga bang kaddu kawita cherap rinang po la pen laso ang thek ajoy ni pen de horialong de thoglong ke bahini somar hadak son ke krep lang sang tiki phur eta joine erosion along somar bahini ki thila son ta dolo thadak ara datum dak authority tu man lo ke pila puson ta do je sang ti phur eta ba thadak kakrai lok thidu lolo somar bahini lasi la puson si laso aim pega bangke thetan lo langroi langjeng anta ok pen ke dang lok pir the lang ke do an api anta dak don edelo lasi lalo pamen than lo jitu jontu januar chelong chainong tame lang juno dak lo tourism a place tame tour tum da wang weder lo lasi la son kalukson do lo la pen global itu environment ta ecological ta sob heno lab lo lasi a balance ave pin lo lasi mo pen than si arvi ta por hujang je delo apor hujang ki jang ni hujang je det ki jang nang ni hujang rong lasi la puson do lo lasi las bangso bang Karbi Anglong ra phan a message ki pikang tung la puhelo je la bangke hala committee tum si ar pudolo la son ke kali se tame ka chepahem phu bang do nai pusi nile tum seng ponlo la daga bangke department an sitame dak nang cherap dunang po chetu dunang po Karbi Anglong rata nang cherap nang chetu dunang po mo don marle tum mo etum 6 sidil ing tang erahi mo etum la autonomous state 244 implement erahi asang tita velo har long ta velo pirthe thang ta velo plotang te itungu pilo hempre ke long ali ke dolange lasi nili ki puji nili tungi puji bangke ladak best lo hempre ke hang sitame 6 sidil le pangtang sitame lahai natural resource ahor muke dakhel tum best lo lasi piniani black diamond jitu koila le punoi nal tum pink quartz le tum long do ladak platinum ta do la pen ladak quartz do akelo harlong ta do la haya harlong anta illegally si phur lab lo arivinu sabe pin lo Karbi Anglong mas council non ko ala deficit ke nal tum ta chinipo 100 crores bak le thiat ponon dak preng do ta sidala tum revenue ko na pen lo ka kaleke ke dam tangar ni la haya lam ni thap ni phlo 300 crores ni tum revenue collect lo pu ni limit hang mat dam lo a department long an ave har long pir the sop pangrum lap enta 100 crores ta play pu selang tum nili phanang e thak nili